ƀuh krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna mđing kyar hlăm klei săm kdrŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga êngiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êngiê, čăm rơ̆ng hŏng la. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul dôk hdĭp ti ala čar Việt Nam, leh anăn dôk hdĭp ti êma boh kdriêk ti Tây Nguyên, wăt Dak Lak msĕ snăn. Snăn tinei ơ amĭ ama găp djuê êpul, diih thâo leh, diih ƀuh leh kơ lăn ala êa djuh drei. Kâo čiăng lŏ yăl dliê, kâo čiăng lŏ hưn mdah leh phung ka thâo, đa phung leh thâo, amĭ ama ayŏng adei, amuôn adei drei. Snăn, lăn ala êa djuh drei, truh kơ thŭn 1975, Yuăn Dưr ñu bi lir hŏng Yuăn Dhŭng. Snăn leh anăn diñu dua drei plah mă lăn ala êa djuh anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Snăn klei hdĭp drei, amâo mâo klei lŏ hdĭp, amâo mâo klei lŏ mda ôh. Ƀrư̆ hruê klei hdĭp drei, ƀrư̆ hruê hriê kơ knap, ƀrư̆ hruê jing hriê kơ mñai, ƀrư̆ hruê jing hriê kơ dleh. Snăn, truh kơ thŭn 2001, hruê 3 mlan 2, phung drei jing anak Đêga čư̆ čhiăng nao kwưh akâo ur krao kơ Yuăn brei lŏ bi wĭt lăn ala êa djuh drei leh anăn brei klei êngiê klei đăo kơ drei. Ƀiădah si Yuăn klin ngă drei? Ai amâo bi wĭt ôh. Mă drei, krư̆ drei, čăm drei, biêng drei, mnah mdjiê drei. Msĕ snăn. Snăn, kgŭ tinăn, truh kơ thŭn 2004, phung djuê ana ala Đêga čư̆ čhiăng dap kngư, jih jang djuê ana drei lŏ dơ̆ng akâo, dơ̆ng akâo ñu bi wĭt. Phung mnă, si mnă, mnă kđi čar, mnă lăn čar, leh mnă klei đăo. Ƀiădah ñu lŏ mă dơ̆ng, lŏ krư̆ dơ̆ng, lŏ kđăl dơ̆ng. Ba ti Nam Hà, ba tỉnh Thanh Hóa, ba Phú Yên, ba djăp anôk ala čar Việt Nam. Lŏ čăm, lŏ biêng, lŏ krư̆, lŏ kđăl êjai. Ui, ênguôt êdi amĭ ama ayŏng adei ah. Msĕ snăn. Msĕ snăn mơh, leh truh kơ thŭn 2008, djuê ana ala dap kngư čư̆ čhiăng drei kăn kdŭn leh mơh, lŏ nao akâo dơ̆ng, lŏ hưn mdah dơ̆ng, čiăng kơ kbŭt čar gŭm thâo, ƀiădah klei anăn jing Yuăn bi rai jih. Dleh snăk sơưn kơ djuê ana anak čư̆ čhiăng Đêga drei dôk hdĭp. Hdĭp bŏ hŏng klei dleh knap, hdĭp bŏ hŏng klei ênguôt hnĭng čŏk hia. Êsei ti rŏng aseh, djam ti rŏng êman, dŏ dleh dua êran. Snăn jing dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001 hlŏng truh kơ ară anei hĭn, djuê ana drei amâo mâo klei hơĭt mđao. Dôk mâo hơĭt, êdei rơdui pĭt amâo mđao. Dôk nao djiê, dôk djiê, snăn mâo ayŏng adei amĭ ama găp djuê amâo lŏ dưi dôk ôh kơ klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, amâo lŏ dưi čĭ ôh kơ klei čăm biêng. Đa đa đuĕ nao ti ala čar Campuchia. Msĕ si kơ kbŭt čar gŭm tinăn akâo mbăng hdĭp, huĭ kơ klei Yuăn mnah mdjiê čăm biêng mă krư̆ kđăl. Đa đa hriê truh ti ala čar Thái Lan. Snăn, dơ̆ng mơ̆ng phŭn anăn digơ̆ hriê, hlăm sa čô digơ̆ đa đa truh kơ 3 thŭn. Đa đa hlăm sa čô digơ̆ dôk hdĭp tinei truh kơ 5 thŭn. Đa đa êbeh kơ 10 thŭn. Ƀuh bŏ hŏng klei dleh knap, dleh knap nanao nanao. Ênguôt êdi amĭ ama ayŏng adei găp djuê ah. Msĕ snăn. Snăn, ƀiădah si ngă, jih jang phung hmei dôk tinei amâo mâo ƀiă ôh, kâo brei diih thâo ơ amĭ ama ayŏng adei. Truh kơ 1800 čô wăt Jring Jrai, Mnông Mnhar Êđê, amâo lŏ ƀiă ôh. Ƀiădah si ngă, hlăm ênoh anăn jing mâo hră kbŭt čar gŭm tŭ ư leh jing 800 čô, dôk 900 čô ka mâo ôh. Msĕ snăn. Ƀiădah si ngă, jih klei anăn, si ngă arăng thâo anăn, bi ti thŭn, dơ̆ng mơ̆ng thŭn, msĕ si čiăng lač, 2004, 2008, truh kơ ară anei hĭn arăng amâo thâo, ƀiădah ya ngă, mơ̆ng anôk arăng thâo, kâo brei diih thâo ơ amĭ, ơ ama, ơ amiêt awa. Dŏ klei arăng thâo anăn lĕ, jing snei. Mrô sa, sĭt nik kâo đăo, msĕ si djuê ana drei. Hlei anak ñu hriê tinei, amĭ ñu anăn thâo, ama ñu anăn thâo. Leh anăn hlei pô adei ñu hriê tinei, jing ayŏng ñu anăn thâo, adei ñu anăn thâo. Leh anăn tơdah ung ñu hriê tinei jing mô̆ ñu pô thâo. Ƀiădah kâo mâo yăl dliê, leh anăn kâo mâo hưn diih amâo thâo ôh. Snăn, Jih kơ klei anăn jing mâo êpul điêt dôk hdĭp ti ala čar Việt Nam amâo lŏ dưi ôh jing hriê mbăng hdĭp ti ala čar Thái Lan anei snăn êpul anăn nao hưn hŏng kbŭt čar hgŭm kơ klei Yuăn ngă jhat ƀai. Leh anăn mâo mă jih dŭm klei Yuăn ngă jhat ƀai dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2019. Snăn êpul điêt ti ala čar Thái Lan anei hưn hŏng kbŭt čar hgŭm. Čih mơĭt hră, akâo kơ kbŭt čar hgŭm dŏng tlaih, akâo kơ kbŭt čar hgŭm ba mđuĕ ti anôk ala čar msĕ si anôk ñu brei nao đuĕ dăp kdê tlaih kơ klei jhat ƀai kơ Yuăn klin cộng sản nah djiê anăn, msĕ snăn. Dơ̆ng mơ̆ng arăng thâo yơh. Bi arăng thâo si ngă, jing msĕ kâo lač knuê. Êpul điêt anăn mă bruă hŏng kbŭt čar hgŭm anăn arăng thâo yơh. Bi êlâo kơ anăn dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2004, 2005, 2008, 2010, arăng pơwĭt jih, arăng amâo mâo thâo. Arăng amâo thâo, kyua ya ngă. Arăng thâo ih hriê kơ cộng sản ngă jhat ƀai, plah mă lăn ala êa djuê ih. Ƀiădah, bi bằng chứng ih hưn hŏng kbŭt čar hgŭm amâo mâo. Leh kăn mâo pô thâo hưn leh. Kăn mâo pô čih mơĭt hră nao kơ kbŭt čar hgŭm leh mơh. Knŏng hưn mă čŭng čŭng. Thậm chí kbŭt čar hgŭm mni boh blŭ anăn. Kbŭt čar hgŭm lač jăk snăk kơ mơ̆ ih blŭ. Ƀiădah hdŭm dŏ anăn bằng chứng cơ sở pháp lý amâo mâo ôh jing đổ vô sông vô biển jih. Snăn mâo êpul điêt. Sa êpul điêt anei. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2019. Snăn kbŭt čar hgŭm ñu tŭ ư ñu thâo. Si ngă ñu thâo, jing hlăm 1800 čô anei, kâo brei ih thâo. Amĭ ama găp djuê ayŏng adei. Kơ ka wăt cộng sản, ñu srăng đuĕ nao kơ čar mkăn. Hlei pô đuĕ nao anei, ñu nao msĕ si 800 čô anei êlâo. Kyua ya ngă ñu mâo quy chế leh. Ñu dôk ti anei sui anei. Ti anôk ñu nao, ñu nao ti čar Canada. Leh anăn ñu nao ti čar Mi. Msĕ snăn. Ƀiădah êlâo kơ ñu nao si ngă, snăn jing kbŭt čar hgŭm brei mtô kơ ñu, ya klei mtô. Sa, hlei phung nao čar Amêrik, Êđê drei lač čar Mi. Hriăm klei phung ayŏng adei Mi. Phung mah jiăng Mi. Hlei pô nao čar Canada jing hriăm klei msĕ si ayŏng adei mah jiăng Canada. Si klei hriăm anăn, drei hriăm kơ klei msĕ si ñu pia ngoại giao Yuăn lač. Drei trao đổi nao hriê blŭ hrăm. Leh klei msĕ si chào hỏi anăn. Ƀơ̆ng huă đa klei êbat hlăm êlan klông, sĭt nik êlan arăng amâo brei êbat ôh. Luật nước Mỹ, diih ăt thâo mơh gơ̆. Sa čô mnuih, sa boh êdeh đĭ. Sa čô mnuih sa boh sang ñu dôk. Ih dôk sang ih, kâo dôk sang kâo. Ñu brei hriăm luật anăn. Bánh mì kâo, kâo ƀơ̆ng, bánh mì ih, ih ƀơ̆ng, amâo dưi khăt mbha dua, amâo dưi khăt mbha tlâo. Beer kâo, kâo mnăm, beer ih, ih mnăm. Mâo jih ih hriê pơjah, ih amâo brei kơ sa čô pô hlei ih ñu mâo hdră bhiăn. Kơ msĕ si čar Amêrik snăn, čar Canada snăn. Kâo brei diih thâo đa amĭ ama ayŏng adei ah. Snăn dôk dôk tơ anăn si ngă. Diñu nao hriăm, ya klei diñu hriăm, diñu hriăm klei Mi msĕ klei knuê anăn. Arăng čiăng mtô thâo kơ hdră hdĭp kơ čar tue anei, čar Canada, čar Mi anăn. Nă, kbiă hriê mơ̆ng arăng thâo anei. Phŭn dô si ngă arăng amâo thâo. Jing msĕ klei knuê, mâo sa êpul điêt dôk ti ala čar Thái Lan anei. Mă bruă hŏng kbŭt čar hgŭm, snăn arăng thâo yơh. Arăng mra ba mđuĕ yơh. Ƀu djŏ hjăn 800 čô anăn arăng mđuĕ. Arăng srăng mđuĕ jih jang. Arăng ƀuăn leh. Yua ya ngă, jing mâo mă klei soh cộng sản mơĭt nao kơ kbŭt čar hgŭm. Kbŭt čar hgŭm thâo yơh. Jing mâo mă klei dŏ ngă jhat ƀai. Nah djiê dơ̆ng mơ̆ng đưm hlŏng kơ ară anei. Snăn jing kbŭt čar hgŭm tŭ ư. Ƀiădah bi ară anei hĭn. Yua anei trước mắt, si ngă. Kâo brei diih thâo đa amĭ ama ayŏng adei găp djuê ah. 75 čô. Ñu mra nao êlâo hĭn. Ti čar ñu nao, msĕ klei knuê anăn. Čar Canada, leh anăn čar Mi. Ñu nao msĕ snăn. Msĕ snăn, si ngă, jing anôk anăn ñu jing, ñu pia nước thứ ba. Čar thứ nhất si ngă ñu, ti ala čar Việt Nam dih. Čar thứ hai si ngă ñu, ti ala čar Thái. Čar thứ ba jing anôk msĕ si dôk hdĭp vĩnh viễn, plĕ plĕ msĕ snăn. Nă msĕ snăn. Snăn, kơ jih klei anăn. Kơ jih klei truh anăn, kơ jih klei hnĭng ênguôt, kơ jih klei čŏk hia anăn. Snăn jing klei kwưh akâo. Phung dôk băng hdĭp ti ala čar Thái Lan anei jing sa kdrêč ñu jing găn leh kơ klei djiê. ñu hlei pô nao ñu srăng găn kơ klei hdĭp. Ƀiădah sa kdrêč jing pô anăn jing ñu truh leh, sĭt nik ñu mâo klei jăk mơak yơh. Ƀiădah si ngă, ñu dưi găn jih leh. Ñu dưi găn jih leh. Ñu klei jhat, klei djiê, ƀơ ñu bŏ leh, ƀiădah jih klei anăn. Aê Diê lač hlei pô kwưh srăng mâo, hlei pô akâo srăng brei, hlei klei ñu čiăng srăng ƀuh, anei. Hlei pô kŏ amăng bhă srăng pŏk. Snăn ară anei hĭn drei ƀuh yơh. Aê Diê ñu dôk mbĭt kơ grăp čô phung drei, hlei pô mâo Aê Diê. Drei ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn amĭ ama ayŏng adei găp djuê ah. Snăn ơ cộng sản ah. Snăn kơ klei ih mnah mdjiê, kơ klei ih ngă jhat ƀai kơ hmei. Ară anei hĭn jing msĕ si klei anăn jing hmei dôk guôn sui leh. Ƀiădah truh ară anei jing hmei mâo klei mơak sa kdrêč kyua djuê ana ayŏng adei amĭ ama hmei dưi tlaih mơ̆ng kngan ih, mơ̆ng klei djiê ih ngă jhat ƀai. Ƀiădah sa kdrêč hmei ênguôt jing phung djuê ana hmei, anak čư̆ čhiăng Đêga ka mâo klei êngiê ôh. Dôk djiê nao kơ ih. Dôk hlăm sang hlŭn mnă, hlăm sang krư̆ msĕ si Y Pŭm gơ̆, leh anăn msĕ si dŏ Y Vô gơ̆. Lu mnuih đa đa. Đa đa ih mdjiê leh msĕ si Siu Suăn gơ̆. Amâo mâo bruă kơ drei mă bruă, ênguôt snăk ưn. Bi hmei tinei lĕ jing kăn lei lač hmei mơak, kăn lei lač hmei tlaih, ƀiădah hmei jing êgao kơ klei huĭ leh, hmei dơ̆ng nao kơ klei hdĭp yơh, msĕ snăn. Snăn. Snăn, ơ amĭ ama ayŏng adei. Klei anei lĕ jing kâo hưn mdah kơ diih thâo. Kâo čiăng brei diih thâo, kyua ya ngă, jing cộng sản ñu lač kơ hmei, ñu mưč hmei. Ñu lač hmei ngă bruă anei, hmei ngă bruă dih, amâo mâo ôh. Hmei jing msĕ si mnuih đuĕ dăp kdê kơ klei cộng sản mnah mdjiê, kơ klei cộng sản ngă jhat ƀai, plah mă lăn ala êa juh hmei, leh anăn mdjiê hmei, snăn amĭ ama. Snăn ară anei hĭn jing kbŭt čar gŭm ñu pap, ñu dŏng tlaih kơ jih klei ngă jing hŏng klei sĭt, klă hmei hưn hŏng kbŭt čar gŭm. Kbŭt čar gŭm ñu ƀuh, snăn ñu dŏng tlaih hmei. Hmei bŏ hŏng klei hơ̆k mơak amĭ ama ayŏng adei ah. Nŏng snăn, snăn. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul dôk hdĭp ti ala čar Việt Nam, leh anăn dôk hdĭp ti êma boh kdriêk ti Tây Nguyên, wăt Dak Lak msĕ snăn. Snăn tinei ơ amĭ ama găp djuê êpul, diih thâo leh, diih ƀuh leh kơ lăn ala êa juh drei. Kâo čiăng lŏ yăl dliê, kâo čiăng lŏ hưn mdah leh phung ka thâo, đa phung leh thâo, amĭ ama ayŏng adei, amuôn adei drei. Snăn, lăn ala êa juh drei, truh kơ thŭn 1975, Yuăn Dlưr ñu bi lir hŏng Yuăn Dhŭng. Snăn leh anăn diñu dua drei plah mă lăn ala êa juh anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Snăn klei hdĭp drei, amâo mâo klei lŏ hdĭp, amâo mâo klei lŏ mda ôh. Ƀrư̆ hruê klei hdĭp drei, ƀrư̆ hruê hriê kơ knap, ƀrư̆ hruê jing hriê kơ mñai, ƀrư̆ hruê jing hriê kơ dleh. Snăn, truh kơ thŭn 2001, hruê 3 mlan 2, phung drei jing anak Đêga čư̆ čhiăng nao kwưh akâo ur krao kơ Yuăn brei lŏ bi wĭt lăn ala êa juh drei leh anăn brei klei êngiê klei đăo kơ drei. Ƀiădah si Yuăn klin ngă kơ drei? Ai amâo bi wĭt ôh. Mă drei, krư̆ drei, čăm drei, biêng drei, mnah mdjiê drei. Msĕ snăn. Snăn, kgŭ tinăn, truh kơ thŭn 2004, phung djuê ana ala Đêga čư̆ čhiăng Dap Kngư, jih jang djuê ana drei lŏ dơ̆ng akâo, dơ̆ng akâo ñu bi wĭt. Phung mnă, si mnă, mnă kđi čar, mnă lăn čar, leh mnă klei đăo. Ƀiădah ñu lŏ mă dơ̆ng, lŏ krư̆ dơ̆ng, lŏ kđăl dơ̆ng. Ba ti Nam Hà, ba tỉnh Thanh Hóa, ba Phú Yên, ba djăp anôk ala čar Việt Nam. Lŏ čăm, lŏ biêng, lŏ krư̆, lŏ kđăl êjai. Ui, ênguôt êdi amĭ ama ayŏng adei ah. Msĕ snăn. Msĕ snăn mơh, leh truh kơ thŭn 2008, djuê ana ala Dap Kngư čư̆ čhiăng drei kăn kdŭn lei mơh, lŏ nao akâo dơ̆ng, lŏ hưn mdah dơ̆ng, čiăng kơ kbŭt čar gŭm thâo, ƀiădah klei anăn jing Yuăn bi rai jih. Dleh snăk sơưn kơ djuê ana anak čư̆ čhiăng Đêga drei dôk hdĭp. Hdĭp bŏ hŏng klei dleh knap, hdĭp bŏ hŏng klei ênguôt hnĭng čŏk hia. Êsei ti rŏng aseh, djam ti rŏng êman, dôk dleh dua êran. Snăn jing dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001 hlŏng truh kơ ară anei hĭn, djuê ana drei amâo mâo klei hơĭt mđao, dôk amâo hơĭt, êđê rơduê pĭt amâo mđao. Dôk nao djiê, dôk djiê, snăn mâo ayŏng adei amĭ ama găp djuê Amâo lŏ dưi dôk ôh kơ klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, amâo lŏ dưi chịu ôh kơ klei čăm biêng. Đa đa đuĕ nao ti ala čar Campuchia. Msĕ si kơ kbŭt čar gŭm tinăn akâo mbăng hdĭp, huĭ kơ klei Yuăn mnah mdjiê čăm biêng mă krư̆ đăl. Đa đa hriê truh ti ala čar Thái Lan. Snăn, dơ̆ng mơ̆ng phŭn anăn digơ̆ hriê. Hlăm sa čô digơ̆ đa đa truh kơ 3 thŭn. Đa đa hlăm sa čô digơ̆ dôk hdĭp tinei truh kơ 5 thŭn. Đa đa êbeh kơ 10 thŭn. Ƀuh bŏ hŏng klei dleh knap, dleh knap nanao nanao. Ênguôt êdi amĭ ama ayŏng adei găp djuê ah. Msĕ snăn. Snăn, ƀiădah si ngă, jih jang phung hmei dôk tinei amâo mâo ƀiă ôh kâo brei diih thâo ơ amĭ ama ayŏng adei. Truh kơ 1800 čô wăt jring Jrai, Mnông, Mnhar, Êđê, amâo lŏ ƀiă ôh. Ƀiădah si ngă, hlăm ênoh anăn jing mâo hră. Kbŭt čar gŭm tŭ ư leh jing 800 čô, dôk 900 čô ka mâo ôh. Msĕ snăn. Ƀiădah si ngă, jih klei anăn, si ngă arăng thâo anăn, bi ti thŭn, dơ̆ng mơ̆ng thŭn, msĕ si čiăng lač, 2004, 2008, truh kơ anei hĭn arăng amâo thâo, ƀiădah ya ngă, mơ̆ng anôk arăng thâo anăn. Kâo brei diih thâo ơ amĭ, ơ ama, ơ amiêt awa. Dŏ klei arăng thâo anăn lĕ, jing snei. Mrô sa, sĭt nik kâo đăo, msĕ si djuê ana drei. Hlei anak ñu hriê tinei, amĭ ñu anăn thâo, ama ñu anăn thâo. Leh anăn hlei pô adei ñu hriê tinei, jing ayŏng ñu anăn thâo, adei ñu anăn thâo. Leh anăn tơdah ung ñu hriê tinei jing mô̆ ñu pô thâo. Ƀiădah bi dah kâo mâo yăl dliê, leh anăn kâo mâo hưn diih amâo thâo ôh. Snăn, jih kơ klei anăn jing mâo êpul điêt dôk hdĭp ti ala čar Việt Nam amâo lŏ dưi ôh jing hriê mbăng hdĭp ti ala čar Thái Lan anei snăn êpul anăn nao hưn hŏng kbŭt čar gŭm kơ klei Yuăn ngă jhat ƀai. Leh anăn mâo mă jih dŭm klei Yuăn ngă jhat ƀai. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2019. Snăn êpul điêt ti ala čar Thái Lan anei hưn hŏng kbŭt čar gŭm. Čih mơĭt hră, akâo kơ kbŭt čar gŭm dŏng tlaih. Akâo kơ kbŭt čar gŭm ba mđuĕ ti anôk ala čar msĕ si anôk ñu brei nao đuĕ dăp kdê tlaih kơ klei jhat ƀai kơ Yuăn klin cộng sản mnah mdjiê, msĕ snăn. Dơ̆ng mơ̆ng arăng thâo yơh. Bi arăng thâo si ngă, jing msĕ kâo lač knuê. Êpul điêt anăn mă bruă hŏng kbŭt čar gŭm anăn arăng thâo yơh. Bi êlâo kơ anăn dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2004, 2005, 2008, 2010, arăng pơwĭt jih, arăng amâo mâo thâo. Arăng amâo thâo, kyua ya ngă. Arăng thâo ih hriê kơ cộng sản ngă jhat ƀai, plah mă lăn ala êa djuh ih. Ƀiădah, bi bằng chứng ih hưn hŏng kbŭt čar gŭm amâo mâo. Leh kăn mâo pô thâo hưn leh. Kăn mâo pô čih mơĭt hră nao kơ kbŭt čar gŭm leh mơh. Knŏng hưn mă čŭng čŭng. Thậm chí kbŭt čar gŭm mni boh blŭ anăn. Kbŭt čar gŭm lač jăk snăk kơ mơ̆ ih blŭ. Ƀiădah hdŭm dŏ anăn bằng chứng cơ sở pháp lý amâo mâo ôh jing đổ vô sông vô biển jih. Snăn mâo êpul điêt. Sa êpul điêt anei. Dơ̆ng mơ̆ng phŭn thŭn 2019. Snăn kbŭt čar gŭm ñu tŭ ư ñu thâo. Si ngă ñu thâo, jing hlăm 1800 čô anei, kâo brei ih thâo. Amĭ ama găp djuê ayŏng adei. Kơ ka wăt cộng sản, ñu srăng đuĕ nao kơ čar mkăn. Hlei pô đuĕ nao anei, ñu nao msĕ si 800 čô anei êlâo. Kyua ya ngă ñu mâo quy chế leh. Ñu dôk tinei sui nah. Ti anôk ñu nao, ñu nao ti čar Canada. Leh anăn ñu nao ti čar Mi. Msĕ snăn. Ƀiădah êlâo kơ ñu nao si ngă, snăn jing kbŭt čar gŭm brei mtô kơ ñu, ya klei mtô. Sa, hlei phung nao čar Amêrik, Êđê drei lač čar Mi. Hriăm klei phung ayŏng adei Mi. Phung mah jiăng Mi. Hlei pô nao čar Canada jing hriăm klei msĕ si ayŏng adei mah jiăng Canada. Si klei hriăm anăn, drei hriăm kơ klei msĕ si ñu pia ngoại giao Yuăn lač. Drei trao đổi nao hriê blŭ hrăm. Leh klei msĕ si chào hỏi anăn. Ƀơ̆ng huă đa klei êbat hlăm êlan klông, sĭt nik êlan arăng amâo brei êbat ôh. Luật nước Mỹ, diih ăt thâo mơh gơ̆. Sa čô mnuih, sa boh êdeh đĭ. Sa čô mnuih sa boh sang ñu dôk. Ih dôk sang ih, kâo dôk sang kâo. Ñu brei hriăm luật anăn. Bánh mì kâo, kâo ƀơ̆ng, bánh mì ih, ih ƀơ̆ng, amâo dưi khăt mbha mdua, amâo dưi khăt mbha mtlâo. Beer kâo, kâo mnăm, beer ih, ih mnăm. Mâo jih ih brei pơjah, ih amâo brei kơ sa čô pô hlei ih ñu mâo hdră bhiăn. Kơ msĕ si čar Amêrik snăn, čar Canada snăn. Kâo brei diih thâo đăm amĭ ama ayŏng adei ah. Snăn bi ƀuh kơ anăn si ngă. Diñu nao hriăm, ya klei diñu hriăm, diñu hriăm klei Mi msĕ kơ klei knuê anăn. Ang čiăng mtô thâo kơ hdră hdĭp kơ čar tue anei, čar Canada, čar Mi anei. Nă, kbiă hriê mơ̆ng arăng thâo anei. Phŭn dô si ngă arăng amâo thâo. Jing msĕ kơ klei knuê, mâo sa êpul điêt dôk ti ala čar Thái Lan anei. Mă bruă hŏng kbŭt čar gŭm, snăn arăng thâo yơh. Arăng mra ba mđuĕ yơh. Ƀu djŏ hjăn 800 čô dôk arăng mđuĕ. Arăng srăng mđuĕ jih jang. Arăng ƀuăn leh. Ya ngă, jing mâo mă klei soh cộng sản, mơĭt nao kơ kbŭt čar gŭm. Kbŭt čar gŭm thâo yơh. Jing mâo mă klei dôk ngă jhat ƀai. Nah mdjiê dơ̆ng mơ̆ng đưm hlŏng kơ ară anei. Snăn jing kbŭt čar gŭm tŭ ư. Ƀiădah bi ară anei hĭn. Yua anăn trước mắt, si ngă, kâo brei diih thâo đa amĭ ama ayŏng adei găp djuê ah. 75 čô, ñu mra nao êlâo hĭn. Ti čar ñu nao, msĕ kơ klei knuê anăn. Čar Canada, leh anăn čar Mi, ñu nao msĕ snăn. Msĕ snăn, si ngă, jing anôk anăn ñu jing, ñu pia nước thứ ba. Čar thứ nhất si ngă ñu, ti ala čar Việt Nam dih. Čar thứ hai si ngă ñu, ti ala čar Thái. Čar thứ ba jing anôk msĕ si dôk hdĭp vĩnh viễn, pia msĕ snăn. Nă msĕ snăn. Snăn, kơ jih klei anăn. Kơ jih klei truh anăn, kơ jih klei hnĭng ênguôt, kơ jih klei čŏk hia anăn. Snăn jing klei kwưh akâo. Phung dôk băng hdĭp ti ala čar Thái Lan anei jing sa kdrêč ñu jing găn leh kơ klei djiê, ñu hlei pô nao ñu srăng găn kơ klei hdĭp. Ƀiădah sa kdrêč jing pô anăn jing ñu truh leh sĭt nik ñu mâo klei jăk mơak yơh. Ƀiădah si ngă, ñu dưi găn jih leh. Ñu dưi găn jih leh. Ñu klei jhat, klei djiê, ƀiădah ñu bŏ leh, ƀiădah jih klei anăn. Aê Diê lač hlei pô kwưh srăng mâo, hlei pô akâo srăng brei, hlei klei ñu čiăng srăng ƀuh, anei, hlei pô kŏ mơ̆ng phă srăng pŏk. Snăn ară anei hĭn drei ƀuh yơh. Aê Diê ñu dôk mbĭt kơ grăp čô phung drei, hlei pô mâo Aê Diê. Drei ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn amĭ ama ayŏng adei găp djuê ah. Snăn ơ cộng sản ah. Snăn kơ klei ih mnah mdjiê, kơ klei ih ngă jhat ƀai kơ hmei. Ară anei hĭn jing msĕ si klei anăn jing hmei dôk guôn sui leh. Ƀiădah truh ară anei jing hmei mâo klei mơak sa kdrêč kyua djuê ana ayŏng adei amĭ ama hmei dưi tlaih mơ̆ng kngan ih, mơ̆ng klei djiê ih ngă jhat ƀai. Ƀiădah sa kdrêč hmei ênguôt jing phung djuê ana hmei anak čư̆ čhiăng Đêga ka mâo klei êngiê ôh. Dôk djiê nao kơ ih. Dôk hlăm sang hlŭn ană, hlăm sang krư̆ msĕ si Y-Pŭm gơ̆, leh anăn msĕ si dŏ Y-Vô gơ̆. Lu mnuih đa đa. Đa đa ih mdjiê leh msĕ si Siu Suăn gơ̆. Amâo mâo bruă kơ diih mă bruă, ênguôt snăk ưn. Bi hmei ti anei lĕ jing kăn lei lač hmei mơak, kăn lei lač hmei tlaih, ƀiădah hmei jing êgao kơ klei huĭ leh, hmei dơ̆ng nao kơ klei hdĭp yơh, msĕ snăn. Snăn. Snăn, ơ amĭ ama ayŏng adei. Klei anei lĕ jing kâo hưn mdah kơ diih thâo. Kâo čiăng brei diih thâo, kyua ya ngă, jing cộng sản ñu lač kơ hmei, ñu mưč hmei. Ñu lač hmei ngă bruă anei, hmei ngă bruă dih amâo mâo ôh. Hmei jing msĕ si mnuih đuĕ dăp kdê. Kơ klei cộng sản mnah mdjiê, kơ klei cộng sản ngă jhat ƀai, plah mă lăn ala êa juh hmei, leh anăn mdjiê hmei, snăn amĭ ama. Snăn ară anei hĭn jing kbŭt čar gŭm ñu pap, ñu dŏng tlaih kơ jih klei ngă jing hŏng klei sĭt, klă hmei hưn hŏng kbŭt čar gŭm, kbŭt čar gŭm ñu ƀuh, snăn ñu dŏng tlaih hmei, hmei bŏ hŏng klei hơ̆k mơak amĭ ama ayŏng adei ah. Dega tuôm êran kơ lăn čar, wang bi rơtap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang wang čar Dega.